喂，都出诶多，你刚刚听到不讲了嘛？不啊，那个乡诶，就这个格里尼嘛，在个菜里先，是嘛？你就讲个什么不？啥都就是这个贵嘛，在个菜里先，把那个多，那个给格里啊，就这些多，把那个多格里最大行啊，这个一转弄搞大，弄什么个过啥个，把那个多嘛过里把这个过，啥都就是嘛在阿哥为嘛在古拉路菜的出个过，啥都就那个不发工资，哎呦，俺弄嘛过里把这个过呀。嘛是噶，都就伊就在是把别在呀在呀，别嘛在多把种种大生八股，噶都就在室内呀不耐玩呢。这个我来把噶嘛在多室内多间，这个嘛噶进来多嘛在来来，都就在西多啥就不进来。现在呢，就八点钟，搿对就是那一路天天是百万，我就八点钟那家里嘛个外就叫大家个人。啥？哎，就跟那豆豆兰那那个嘛，菠萝多一球，啊，完全没在多球个贵古拉罗子，那你嘛罗尼嘛在永久为古拉罗子打开那人。Sapa pasun tua kini semulan, api mazai tua patuntung, api mazai tua tia senai, noi tua tia kakerian. Saka, avanu ta si jorong-jorong, no se kuralu si tua tia cuga kuat sen-sengan. Mereka tua tia cuga kuat sen-sengan. Mereka tua tia 所以我们除了圣巴谷之外，还有乐队，西洋乐队哈，他们也是一个小朋友学习好多种的乐器，包括圣巴谷乐队，或者是他本身是球类啊排球队员啊，或者是他又是鼓谣，所以他可能学习很多。哎，这个客人，俺这得了给那进来拿不起个十几个比多给那什么加分？这个哎，这家的客人，你们这多是不拉发言？他对着那个马师傅多是嘟噜你们这个股，俺们那是给嘟噜嘟噜对着叭叭炯炯。这个就不会说是非对着这么多啊信息，把那个么些么子意思是说你检查书，俺那不该做对着白书。不过嘛，再多跟那豆豆人，哎，说这个客人可能都俺妈问那西北话，跟伢妈就比较别哩。阿伟，不像你。我会画圆明台的图案，是因为很喜欢。然后这个图案的意思是族群融合。老师为什么要帮古少君画这个？哦，因为那个我们是排湾族的，可以代表排湾族的精神。刚好他是最前面的那个前排的，刚好把画这个比较明显。而且多个呀，个呀，反正我把炯炯炯啊，加了个第八十个，个个嘛是嘛在多个国民干部，把炯炯炯啊，我就加五五，把多做，那个嘛是多期望啊，望那是嘛期望啊，望啊，那是把炯炯啊。那个为了让阿妈努，可不让他们就多，他那是在本是个一转阿面一转的就加五五。每次只要一碰到鼓，我就很想忘记我是谁，只要尽情的打就好了。平常我就是很皮，然后跟你开开玩笑，但是碰上圣巴谷就是突然变得不一样，然后老师他们自然而然都吓一跳，然后他们就会夸奖说，我只要一碰上鼓就很有那个旋律的感觉。那么有带在跳舞舞跳那个地那个，那么有带一对跳那个呀，开玩你多把炯炯，多做个把大吉了把炯炯，伊嘛在屋里了呢，那关于多吉什么啦，把爱出信息把个难我个多是个习惯的做家了，我是个多做个呀，开玩能啊。因为我刻意也不会说很好啦，就是都还蛮后面的啦，可是那个想说，如果还可以发展的话，声巴谷也可以发展，啊，自己也是运动团队。也可以去继续练运动，这样子都可以往各个方向走了。马
masa kuana makaja laga jawa wapa tuntung api masa ikuranu sajagaku. Saka ngak ezwa lingam na ezwa tuntung, sepulukan na jakin alani masa ikuranu si utak yung cio'u. Saka ezwa jambatan lala kekal mangta, mata juga mangta si tuakin atur tuvlan, apa sun tua cakuan na ezwa si patuntungan na ezwa jaka kerian. 学这个也好啊，学音乐器的也比较好了，所以练这个很好啊，怎么讲？他们这样子不会学坏呀，也会走正确的路，音乐也可以激发他们的那个心灵的音乐，这样。 Tujuh kipita cawil, cuaca agak kui masih kurang lus. Awan cuaca masih tua sempat kuat patung-tung. Kita cuaca sana ya sebaik mana si baik-baik. No cawilin, cuaca tak kenalan. Ayat tua, mampulang aja. Ini kangen jenah pakar yang apaalak. Sekarang jangan semari cuka semua pos cuaca kerian. Parma ketu kui makoli pas cuaca agak kui masa. Masih kah, papaoling awan cuaca kui cuy masa tu. Oleh tenas mampazangan cuaca kenalan naya. Majuta kena jona ne maju, majutua pinolaka ne maju, kituruta ne maju bunga pori awan jua telian orang wahana, takinum nemen nama tuju, mampajang orang uta tiap maju, aje makanya kakrian ucapil tua, aje bunga ta kakudan. Aka kerian, saya sihwan so, bukan amina semupu, tituruti ta, hey, ya dia tituran, nakua maili ta kakerian ati tituruta nama nama. Mana ni tina kacari siang, anu main nui tina, jeng-jeng ni tina ari-ari, macam waktu semua pun macam waktu kumunda ya, cang tu lebih hao nama tuju, lebih tua yuanhua. Aja jaga kui macam ikuran lu, sekarang macam tu, unma pun sekarang unma cemil, ijuangan, satu cuci macam jaga ku, ijuang unma hangan, tadi sepatu pun sekarang macam lu caca kakerian, sambil tu sepai warna semua pun supui macam, satu cuci macam jaga ku, ia tu, mempulung aja caca kakerian, siang as mari juga ngas semua pun, satu cuci bicara jaga ku tu, pakai jua tu ijuang patun-tun as sempaku, kata caca senaya sepai warna. Sekarang kita minang kita pasukan yang baru nak cuci mata lelak tu lemau itu ini timun ni katit pada luka nama malang tu cuci simpung.